Martang yang mahita. Asiniro hamadihamu doho dame nasian debata mata. Doho nasian anak Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Kata ni debatani hita imana tersura di Yesaya bidu 65 ayat 10 itu 1 ayat 27 sono mahata ni debata. Ay idama aku mamano palangi ne baru lo tano ne baru jaladang be ingoton akan perjului manang tersunggul turohan. Iko marlas ni roha mahamu jala marulo polo roni salingilingna ala ahu mano paakai. Ay idama aku mano pa Jerusalem bahin parulo polo pon jala bangso isian na bahin las ni roha. Aso diri pi marulo polo domida Jerusalem jala marlas ni roha ahu ngida bangsokku jala dang de terbigi di si suara partangison manang suara anggu-anggu dang adong bedisi poso-poso siotik ari manang na ubano na suguk ari-ari na ay duli-duli dobe na marumur 100 tahun lahu mati jala pardusa 100 tahun hona hapuran jala polo nasida maaka bagas laos dengan nasida sun nasida mahau anggu jala bang laos paan nasidama perwinan dan tagamon nasida paudion bagas gabi halana asing mangingani dan tagamon nasida manuan gabi halana asing mangaton esongon ari-ari ni hau songon ido ari-ari ni bangsokku jala jadi tangan nasida ikon halak nahu pilit marsadiosa dan tagamon luja somar niuda nasida manang manuwon anak asal tilahun natibu ay pinopar na pinasupasong Jehovah do nasida ro di tubuh naside itu saat na songon topik manomu gonogicang do tano ne baro menyongsong langit dan bumi yang baru dihamu do ngasaha porsiaon adorang so tapaiba-hiba turpukon adong ma barita namar donga pura. Ima sada kisah ni sada na tua-tua namora jong. Alai nunga matua jala ibana makilala dang liling nai mate ibana. Alani mapikir di mana. Bah. Tu dia ma bonokku baino kwartakon inna marupani. Bahkan dihilala ibana alani kurang ni artanay bah songoni ma nang gabi tong dugurang istrina adong opat istrina alani dinaw pa istrinon jala ibana ma buhama noy aka istrik ko na opaton do artakon ninda ibana jala abe nunga matua isiro na olo madunganya sa tunamate din narohan ibana jala jorma amat tanamorong anggo sien obat istrina manang pernijabu na nini halongan na baling disayangi mana ima istri na paopat tonido ala bagag jala masay posoro be ala ni iya potoni mana ma istri na nabagagi istri na paopat toni iyo iba nama sayang kan no tuor dio jabu no tuor kapriyasan no tuor danga dong bena suhu liat diho no aing aku kan ning mate nama dongani ma au jolo inna marapani alai mabigi teror istrinya napa batoni maddo aku maju berjuru sayang saya juga mengucapkan terima kasih maddo mulai hati tuh alai mudugui olak ko maju amang ninna marapani olak nyoma jala dang dobe siap au madongani ho inna alani lauma amatai itinggal masjid na papatoni ida potoni mana ma istri na batuluhuni dungi iba nama sayang magapagi dua na tuho lunga dili kita nama rumah tangga saya ada pagi doaku ima asa dongana muam ima naing mate nama au din nama rupani alai bitoror istri batuluni
itu ditulak jala di do bah bahasa arwah aran lupi pigana istrim anggo adong lupi urusakku inna marupani duk songoni dangolo istri na batuluni ida pot dari mana ma istri na pedoni dung iba nama sayang ini iba nama saya tidak dapat menemani kamu lagi karena aku sebentar lagi mau meninggal dunia. Pekerjaan di rumah masih begitu banyak dan harus dikerjakan. Inna marupani alai namar ningok mau dongani macuau hormat dongani au duit itur didok inata istri nema istri na betuloni itur didok bah bahasa kuna harwa aran lupi pigi-pigana istri bawa betuluon ini bana apa yang sih lupi amat dongani au ini bana ma dungi ngamarsak di mana ala ni hula serena nama lama mana ma dapat istri nana perjuli dungi dapat di mana ma istri na perjuli di mana ma sayang di bagas tikion berpangiduan atau inna marupani tidak lama lagi saya akan meninggal dunia. Mogakah kamu menemani saya? Istri na berjulun mabdiki hatanya matai itor didok inatai do sebagai suami istri saya siap menemani kamu. Innama tua matai dia mau kadang sa persiapan ada yang beringotan tapi ringdo di istri wapatun istri ketiga istri kedua sudido maralasan alasan keluarga alasan on alai anggu istri na perjului itu ibana do sebagai suami istri siap kemanapun aduh nana yang beringot tadi sih iba nakaningani sian obat gobarani alai kembali hanya istri yang pertama yang siap menanggung sampai mati. Alai dia makadong saha porsiaon lo sada na pinangido ni terpukot sakita dia may ido uban na tadi da nakangani sada nan ni taring mutan ni panuirang Yesaya tutonga-tonga ni bangsui dumulat na sida sa kabuang Babil nunga masegurang parsurion na jala ditiki di habuang Babil na 70 tahun na sililing na jala dia na sida duhumi jala songoni do nang akanamasa alay kutayo do ala ni hatakangon ni rohani bangsoy ala ni taringoti panang Yesaya so taringot tungolu na mahasonangan taringot tungolu na berpudi siapakah yang siap hidup dalam damai sejahtera. Hidup na yang beringot tadi bagai satu pukul. Di topa Tuhani hidup na keng langit ne baru, tanah ne baru. Nunga salpu, tanah na perjului. Alani disigai dosa do simbolis. Ala nunga di topa di bata Jerusalem ne baru. Songon ulu-pulu do las ni roha. Sudi pangsin Jerusalem ekomar las ni roha. Jala marulu-pulu. Danga dong be. Bundetan. Dangan betangis. Ada di gobarhon di bagas satu pukon huta Jerusalem ne beri ima son inganan ni akka. Na porsia, na maduma. Jerusalem ima na sokan haroro ni pasu-pasu. Jerusalem na ni gobarhon ni pangmisaya nung mula na sida tuha. Jerusalem sa kabunga Babil di pasa do imanakan ngani sada pakirimon taringot tu pasu-pasu nakup hasonangan dota adamian alai isi man nasahat tu si isi dohana naolu nasahat na dilibata di si hidup bener di akan di bawah satu puton akan tinugin di bata di bangsa Israeli mana membuka rohana nama buka nguduna itu nama calo langit ni baru doh tanah ni beri molo tidak di bawah satu pukul memang nunga jelas di dok panaron di saya nang mulak
holong ni rohani di bata tu bangsi mudak tak kita sopirna Tuhan telah mengasihi di baru dilihat di bata baga-baga ima relasi ni baru pasu-pasu ni baru bebangsui ale bohado nguluta songon na tidak nak kuparan ni ame na istri na opati itu sada pangalang ternyata budang dupina songoni olah dialani perdagingan mereka yang siti itu hanya istri yang pertama yang siap menanggung risiko apapun alai berdua papatoni holan di perdagingan do holan mernida ima holan alani arta do akan nafsu di portibiot alai mulai taringo ti si saya di baga seturput tahun iba naking hubungan manang relasi bahwa Tuhan membuka hubungan relasi parlupulo pun ni Tuhani ima tutonga-tonga ni bangsui gak bisa ada kuparan Jerusalem nabadia Jerusalem na di manok na so ima naking perdumuan bonogicang do uta Jerusalem nabadia di tanoon ima di bagasan parlupulo pun ado parlupulo pun ni ima di parlupulo pun ni dangadong besi angku-angku dangadong bedisi akka tangisan dangadong besi akka ngaduton alai di haroro ni Tuhan itu kehadiran Tuhan iman akan membolas di roha do puluh menggetiun akka pertangisa do anggu-anggu naniai ni bangsui adorang di Babel ala nungaro Tuhan di dok namanakkan ingani banon namana sida tungulu ni baru di ayat 20 do ayat 27 idok di si moloro Tuhan itu Jerusalem na bedi mabualas ni roha do parlo dangadong bedi poso-poso sioti ari manang na ubano subo ari-arina lapatana dangadong bikin keluarga na tilawan dangadong beberengon ina na toyo tumatangis jaladang adong masa bedi si akka apul-apul alay di sina kengilokon akka horan hinata po nama dangadong poso-poso sioti umur dangadong bedisi akan hanacit menunggu dangadong bedisi iman akengani haparirong tetapi semuanya itu kebahagiaan keluarga namar las ni roh namar 20 nama mangedihon songon edeta marulu tondiki ainang ditubuh Yesusi mira burta dehonen namani bukan de 435 ayat sade jala buimi tak arahkan nang adorang so tababagas tupugi mangedihon taringot tu namar 20 alania alaido sada nataida di bagasat tubuh tahun imam mulu sada hai baru di kita langsung mah nanai saat tu kita dia makadunga sah persiap asa taingot unang lupa hitan di paso-paso di bata ijo na pinengon ni si Jesaya marningot secara asa dingon na sida holong ni rohani di bata dinaun di pauli Jehovah dina sida ima bagas ni baru bagas na manotong lasido nang tuhita dia makadonga sah persiang asa tungoro di payung petuhita sada sejarah ikon ni otot taro sejarah ni ngulutta molot taida sejarah ni ngulutta di tonga-tonga ni bangsota di tonga-tonga ni keluargata idot tama ta calo gudang ni pasu-pasu gudang ni las ni roy ale benot tama akka masa lalu benot tama sejarah ambe kita dia me lemmanata tujolo marpakirimon atau iko marpos ni roha do hita di pauli Jehovah do di hita genuk i manakkan ingani songon natado di apala minggu parningotan namod dingon di parningotan namod dingi nunga dia pulita di leon i manakkan ingani bagas ni akan apursia bagas ni ganuk naguk dami jala bagas na sonong bepartangisan bagas holong ni rohan
idon di minggu parningotan na dingon danga dong bidisi aturap harong danga dong bidisi kesengsaraan alai di parade di batado sudi inganan yang kana polisia di parade do di batado di hita sudi akalas niroha do marudo buru ido inganata ido sambulotta amin muliate madiho ali Tuhan di bata na pengoto kami marhiti hatam na bedi amin.